Nyob zoo na, nyob zoo rau sij hawm tshiab os. Hmo no ces peb kuj mus ua teb los na, peb yuav los daus nyiaj ua si tsim qhov kev lom zem no na. Twb pom tas os. Txhob ua ko, muab txoj phuam quav ob ntxees na. Pom ho. Peb tso, ib ob peb rau lauj. Tsuav pub rau 10 nas this, tsis yog 10 nas this, yog 10 vib na. Pub rau 10 vib na. Pub ib leeg daus tsib diav, ob diav, tshuav peb diav ntxiv na. Mas cia muab tig tag, kom nws tig tag nws mam mus seb puas ncaj. Nws sub tsis tau, tej tus muab lub puag ntawm roob lub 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 lub. Ua laib daim loj, laib daim loj daim ob xeem os. Puv diav. Tso diav ko diav tib peb. Txiav txim siab yus lawm ntau. Tso kom hnub ncaj, tso kom hnub ncaj tuaj. Mloog seb puas nyob saum daus dev puas muaj dab tsi na. Txiav txim siab. Ntau, kuv ua txiav txim siab. Txiav txim siab mam nqa. Peb diav. Ua dab diav hauv qab no. Tsis tau yawm. Ob diav, peb diav. Laij tiag, laij tiag. Ob diav ntig khiav koj yawg yuav rau. Nws twb tsis rau, nws cia li tom to, nws cia li mus tso. Twb tsis laib. Koj ntsia koj ua rab niam diav no na, koj ua rab diav no. Tshuav ib diav, tag diav koj, tag diav koj. Npawg Xwm tau ntau luaj. Npawg Xwm tau ntau. Tsuav lawv tsuj phav. Tau ntau kawg. Koj pom hab no yog. Tsuav koj laib cas? Npawg Xwm tau ntau, kuv saib ne. 25 os. Niam no. Kiv lawv mus tau. Tam no kuv niam los daus. Cov los daus txaus luaj os. Tsis yam nkaus koj txiv.